الآخرين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ini sekalian anak-anak Rasulullah, 3 laki-laki, 4 perempuan. Nah, jadi kita malam hari ini membahas masalah anak-anak Rasulullah. Nah, umpah anak hanya cucu lah. Jadi Nabi Muhammad itu ada mempunyai 7 anak. Nah, jadi jangan anak artis saja tahu jumlahnya ada berapa. Anak Nabi kita harus tahu ada 7. Wasab'atun awladuhu faminhum salasatun minad dzukuri tufhamu. Ada 7. 7 ini 3 laki-laki, 4 perempuan. 3 tambah 4 7. 3 laki-laki, 4 bebinian. Berarti terbanyak bebinian kah terbanyak lelakian kah? Terbanyak bebinian ya Allah 4. Justru itu Nabi ada di antaranya gelar Nabi, kunyah Nabi yaitu Abul Banat. Abahnya anak bebinian. Ada nama Abul Banun ada. Abul Banat abahnya anak bebinian. Kenapa? Karena anak bebinian Nabi lebih banyak daripada anak lelakian Nabi. Nah, itu dah. Ujar Nabi, apa ujar Nabi? Lah, kan kayak tahu lah orang Arab jahiliyah itu kada senang bisi anak bebinian tuh kada senang orang Arab jahiliyah bahari. Kada himung lalunya ada nang sampai di pataknya hidup-hidup. Nah, itu dah dibunuhnya. Kenapa jadinya kada himung dengan anak bebinian? Jawabannya adalah karena anak bebinian itu kada kawa dibawahi perang. Ya kan babuhan Arab jahiliyah itu babuhan nang bakalahi, ketujuhnya babuhan perang. Ngaran-ngarannya aja kan harbun, nang harbun ngarannya harap, si harap. Harap itu perang gitu. Macam-macamnya lagi kan ngaran-ngarannya dah. Sohor tuh batu. Itu kan bahasa kitanya mun kita di kampung tuh loker aja ulang ya lah. Enggak sepeda itu kan gesan perang juga. Nah, jadi orang-orang Arab jahiliyah itu kan ada apa bisa anak bebinian karena kau dibawa perang. Ya nanti kotaknya hidup-hidup kan. Ujar Nabi apa? La taqrahul banat. Ya Nabi. Jangan sampai ikam benci lawan anak bebinian. Bebinian itu jangan dibenci, dicintai. Oh ya Allah. Itu adalah takrahul banat. Jangan engkau membenci anak bebinian itu. Nah, anak bebinian jangan dikubur hidup-hidup. Kenapa? Ujar Nabi li'anni abul banat, karena bahwasanya aku adalah abahnya anak bebinian. Nah, itu. Ini kita pada tahu terkadang adalah anak bebinian lebih bermanfaat daripada anak lelakian pulang. Kita kada tahu sama-sama bermanfaat, tapi terkadang anak bebinian lebih bermanfaat daripada anak lelakian. Kita kada tahu, bisa juga anak lelakian lebih bermanfaat daripada anak bebinian, atau anak bebinian lebih bermanfaat daripada anak lelakian. Ada orangnya susah aja gawian, rumah gini bilang anak mereng sudah, dan ada puting beliung bisa tangkap tak? Tetapi sekalinya sidin naik haji plus, maka nang haji nang 300 juta itu benar. Kenapa? Karena sidin bisi anak bebinian diambil oleh anak bos batubara. Nah, ya Allah itu kan. Gara-gara anak bebinian tuh sidin jadi apa? Tolak hajinya haji plus pulang. Bahkan bukan sekadar plus ya Allah. Nah, itu kan. Gara-gara anak bebinian kan jadi ada memberi manfaat. Nah, itu kan. Ya ulun ulang tahun. Lelakian merayakan ulang tahun ulun, bebinian mengadakan 2 santriwati. Coba bebinian memberi baju ulun 2 puting. Lelakian kada ya Allah. Nah, berarti kenapa lebih bermanfaat santriwati ya Allah, buktinya memberi baju itu kan. Ada lelakian tah urusannya ya Allah, itu kan. Ini kada menyinggung, kada menyindir mana tadi. Artinya bilanya perang baju juga tah ya Allah.
Nah, kemudian ulang lagi. Nomor 1, anak Nabi adalah Qasim. Nah, itu jadi nomor 1 tuh Qasim. Kita kada sesuai jalur lah, kada sesuai urutan. Kada sesuai nang tulisan di situ. Kena ada bakal bawah kena 2. Jadi anak Nabi nang nomor 1 nang kita ambil nang pengganalnya. Kita ambil nang panuhannya. Ya kita. Siapa nang panuhannya anak Nabi? Yaitu adalah Qasim. Kenapa jadi anak Nabi digelar dengan Qasim? Qasim itu kan orang yang membagi. Kenapa? Karena tapaulan supaya nih Tuhannya jangan pemagar. Nah itu tak, jadi orang bahari itu menamai anak itu tapaul itu nah. Kenapa jadi ngaran anak Hasan? Hasan itu baik supaya inya baik. Kenapa jadi ngaran Solihin? Solihin itu orangnya soleh. Ya kalau orang nang soleh, mudahan anak jadi orang nang soleh. Nah itu. Jadi ngaran itu adalah menjadi tafaul. Kenapa Nabi mengarani anak Nabi Qasim? Supaya ini Qasim itu membagi. Artinya supaya anak ini jangan pemalar. Jadi anak pertama Nabi siapa tadi? Qasim. Makanya Nabi itu digelar dengan Abul Qasim. Ini biasanya kayak itu kan. Abah itu digelar dengan anak nang pertama. Ulun anak 3, tapi orang tetap menyambat Abah Jahro. Orang-orang kalau kadeda Abah Jenggan kadeda, Abah Jengjang kadeda. Kenapa? Nya anak kedua, anak ketiga. Nang dipanggil itu adalah anak pertama, Abul Qasim. Ya Abul Qasim. Nah itu kan. Ngaran misalnya salah, ngaran siapa misalnya Ridwan misalnya ngaran Nela. Itu orang-orang sungai mengiok panyaduan ya, malah beda kan panyaduan beda kan. Ada bisi anjing Ridwan, nah banyak tuh orang nang bakakaduan, malah bakakaduan. Ada juga ngaran Sugian Nur, ya, ada Kiokian, Panyagian, ya, Panyagian. Ya. Untuk ada salah sambet nih, Panyagian kan Sugian Nur, di Kiokian, lalu menjadi Panyagian, ya lah. Nah sudah, kemudian ujar guru bahari tapi yang tanah. Namun ada jisidin dah. Nang waktu SD kan kakawanan beginian. Kan ngaran SD itu bercampur ke lakin binian, atau waktu SMP atau waktu SMA atau sanawiyah ada takawan beginian. Ujar guru napa bila kamar sekolah kan nang saikong kawin, lalu baanakan pulang. Itu mun kau ujar guru di kiau ngaran anaknya. Oh, umahnya si Anok. Nah, model kayak itu kan. Jadi terdapat misalnya lawan kawan beginian nang waktu di SD kan. Kan beranakan seberataan sudah. Oh, abahnya si Anok atau oh, umahnya si Anok. Nah, di kiau ngaran anaknya. Ujar guru. Jangan sampai mengiau ngaran inya. Mengiau ngaran inya ada lakinya. Kalau sangka lakinya mantan bahari. Ya, padahal dia ya, padahal bujurnya gitu kan. Nah, artinya di kiau napa? Oh, umahnya si Ano. Nah, ini si anak meh. Oh, abahnya si Ano. Nah, artinya si anak meh. Nah, itu tuh judul. Dan Qasim ini sidin wafat kalau kada salah umur 2 tahun. Hanya bisa berjalan dia meninggal. Sayyiduna Qasim inilah anaknya Rasulullah. Maka ada gambangan umur 2 tahun tuh masih nang rami-ramian ya masih ya Allah nang haratannya ramiannya dah. Jadi Nabi luar biasa ujian Nabi. Artinya seberataan ujian yang dirasakan oleh umat itu dirasakan oleh Rasulullah. Nah, itu dah. Nabi pernah kematian anak, Nabi pernah kematian abah, Nabi pernah kematian mama, Nabi pernah kematian kai, Nabi pernah kematian paman, Nabi pernah kematian bini, Nabi pernah kematian cucu. Luar biasa Rasulullah. Nah itu. Ini kada nyaman pang lah keduanya adalah tapi mun bisa sakitan nah ulah dapat apa nonpian sakit nang mana ya tapi kada nyaman pang kada duanya nih mudahan jangan kada duanya dah. Kawin lah orang kawin lalu kada baanakan kawin kada baanakan atau kawin baanakan lalu anak meninggal mun parasa pian tah pasakit nang mana yo. Ya kawin kawin kada baanakan apa jadi kita tak menang dah tak menang tuh kan kalah dah ya oleh
bilanya ke pengantin tak 10 tahun sudah jadi buka sidin ya udah gampangan menyinggung dan aja ya lah. Nah jadi kawin kada beranak kan ada orang kawin beranakan lalu meninggal anak kira-kira tak sakit nang mana yuk tak sakit nang kawin beranakan lalu meninggal siapa lah. Nah itu tanah ujubillah min dalik nih kada nyaman pang keduanya teh cuma mun bahasa sakit satu tak sakit nang nomor 2 tadi contohnya lagi nama orang buta dari lahir nauzubillah juga pulang lawan buta nang asalnya melihat lalu buta kira-kira tak sakit nang mana yuk nang buta asalnya melihat sakanya buta. Nah itu luar biasa salbul aqaq dicabut setelah diberi itu tadi dicabut setelah diberi itu nomor 1 anak Nabi. Kemudian nomor 2 ke bawah pula Zainab ada kalau Zainab. Nah itu anaknya nomor 2. Nah itu anak Nabi nomor 2 tak supaya keurutan kita nih. Jadi Zainab itu Sayyidatuna Zainab itu adalah ading daripada anak Nabi nang bengaran Qasim. Jadi si Din itu kawin sepupu sekali lawan sepupu sekali tak kawin. Jadi sepupu sekali itu kawat boleh kawin. Itu orang bahari kan kawin tuh rata-rata lawan nang sepupu sekali orang bahari itu kawin supaya menyambung keluarga bahir pulang tuh kan. Di mana sepupu sekalinya? Nah di sini nasabnya. Jadi Sayyidatuna Zainab ini kawin lawan Abul As. Antara Zainab lawan Abul As itu bersepupu sekali. Telah di mana nasabnya? Nah jadi kayak ini dulu. Khadijah, Siti Khadijah. Itu Siti Khadijah anak daripada Khuwailid. Jadi Khadijah binti Khuwailid. Nah itu. Nah, kemudian Khadijah ini pulang diisi ading di sidang sanak siapa? Yaitu Halah. Berarti Halahnya anak siapa ya? Halahnya anak siapa? Ya, anak Khuwailid tadi. Sidang sanak daripada Khadijah. Jadi Khadijah binti Khuwailid, kemudian di sidang sanak Siti Khadijah yaitu Halah. Berarti Halah binti Khuwailid. Berarti Khadijah lawan Halah nih berapa kan? Badang sanak. Itu adalah badang sanak. Kemudian Siti Khadijah kawin dengan Rasulullah. Lahirlah Zainab, anak-anak Siti Khadijah nih lah. Kemudian Halah itu kawin dengan Rabi'. Itu Halah kawin dengan Rabi', itu lahir Abul As. Nah jadi anak Halah Abul As, anak Siti Khadijah Zainab. Nah berarti Zainab lawan Abul As bahasa popo. Zainab lawan Abul As kawin, lalu lahirlah seorang anak babinian yaitu adalah Umamah. Jadi anak Zainab siapa tadi? Umamah. Anak Zainab lawan Abul As bin Rabi'. Yalah. Siapa anak Sidin? Anak Zainab adalah lawan Abul As yaitu Umamah, seorang perempuan. Nah Sidin ini tuh di dalam hadis kah? Di dalam hadis itu Sidin ini Sayyidatuna Umamah nih lah cucu Nabi nih. Itu Sidin ini nang dihambin Nabi waktu sembahyang. Nah jadi dihambin Nabi waktu sembahyang. Anak pebinian. Dia mau di Makkah atau di Madinah banyak tuh melihat Arab bahambinan sembahyang. Ada nama hambin anak lelakian, ada nama hambin anak babinian. Nah itu tuh bahambinan tuh banyak. Nah tetapi perlu kita ketahui juga silahkan menghambin, tapi nomor 1 anaknya itu harus bersunat. Mun babinian kan jelas mulai lagi halus, mulai lagi bayinya sudah disunat. Nah mun anak lelakian bang, makanya Arab tuh anak lelakian tuh yang mulai umur 7 hari itu sudah disunat. Ada yang umur 10 hari sudah disunat. Kayak itu teh. Ini rata-rata nih anak ulun nih lah, jindannya, jam-jamnya itu disunat. Kalau ada sana ada nang 7 hari, ada nang 10 hari umbah lahir disunat. Tanyaman sedikit. Kenapa jadi tanyaman? Yang ada begagah. Lain nang umur nang 10 tahun hanya disunat. Oh mau ada gampangan dokter aja tuh ini ditendangnya. Jadi bagus saja tadi sunat itu umur nang halus 7 takutan juga biar. Cuma ngaran artinya Nabi menyuruh nang kayak itu telah
yakin aja tuh pada takutan juga. Kenapa takutan kalau pengen mau tumbuh lagi? Ya itu adalah sekalinya kan apa ya, alhamdulillah itu mah sudah bersunat. Jadinya SD itu kada terpikirkan bersunat lagi, kada terpikirkan hendak nang bersunat lagi. Kenapa sudah bersunat? Bahkan nyaman penyembuhannya itu paling sehari kalau sehari aja. Jadi sehari aja nang istilahnya tuh nang dikamihinya ya karena kalau popok karena bakas jahitan bejahit pulang kada nang sunat kenapa sunat laser kan apa kan nah laser ya ada nang dasar bersunat itu nang dasar bejahit. Nah sudah, nah jadi silahkan membawa anak juga membina tapi anaknya harus disunat. Ada ini barangkali bersunat kada pokoknya hipak lawan tahi ulangnya orang soalnya sembahyang dihitung ngarannya mahmul membawa najis ngarannya kada kawan angka itu kada kawan jadi harus bersunat karena bila kada bersunatnya ada sisa-sisa najis lagi di situ ya nang bila disunat itu kan ada nang hirang lah model nang bulat-bulat hirang dah itu najisnya kan di situ tetap kumpulnya. Nah kemudian pulang beginian Bang ya boleh lah sampai sembahyang sambil menyusui anak boleh aja boleh aja asal tadi menyusuinya tadi di belakang apa ngarannya ya di dalam mukana jangan di luar mukana kelihatan aurat ngarannya adalah di dalam mukana entah laki kah kada itu ya nang anak hamok ya nang dibawanya sembahyang dah anak dah sambil menyusu pada gambangan nah itu. Nah kemudian ulang nama lagi aja lawan dia tapi bila membawa anak ke masjid ya Allah ke masjid kan hari Jumat kan misalnya telah membawa anak ke masjid nah itu mau tahu dijagai bujur-bujur mau di bawah umur 5 tahun ya lah 5 tahun di bawah umur 5 tahun lo ada tahun apa-apanya terkadang naik ke mimbar beli gambangannya Allah macam nang tukang khotib kedua tukang khotib pada gambangan anak seorang naik atas mimbar situ ya biasanya kan ada nang terkadang tukang apa tongkat khutbah dimain-mainkannya tongkat khutbah maka tongkat khutbah juga nalih mendebuk ke kepala rumah bingkul orang mendengarkan itu bentuknya ada nang tongkat khutbah tuh halus ada nang ganal tongkat khutbah tuh gambaran kayu yo ya nang khotib mah mengikuti ganal kalau lah petumbuk batis ya nang jamaah khutbah yang berbahaya ya Allah yang berbahaya restu pecah ya Allah yang berbahaya ya orang seharusnya kan jamaah khutbah yang berbahagia ya Allah waktu itu barangkali kata catok ya nang jamaah khutbah yang berbahaya ya Allah berbahaya kenapa ya berbahaya tungkat khutbah tak batis ya Allah keganalan tungkatnya itu kan itu nomor 2. Nomor 3 ruqayyah pulang. Nah nomor 3 Ruqayyah ini adalah pulang adiknya siapa? Adiknya Zainab pulang nomor 3. Zainab itu Ruqayyah juga lah. Ruqayyah itu disebut dengan Datul Hijratain. Artinya orang nang pernah 2 kali hijrah. Itu tah. Datul Hijratain itu orang nang pernah 2 kali hijrah. Kenapa? Karena Sayyidatuna Ruqayyah ini sidin pernah 2 kali hijrah. Nomor 1 hijrah ke Habasyah itu ini ya Ethiopia. Nah itu ini tuh Ethiopia ngarannya soalnya daerah Afrika situ. Jadi yang membawa Islam ke Afrika itu ada sahabat Nabi ngarannya Abu Zam'ah ngarannya di kitab itu. Jadi yang membawa Islam ke Afrika itu Abu Zam'ah. Bahkan Abu Zam'ah ini sebelum meninggal itu berwasiat bilanya aku meninggal itu aku ada diisi rambut Nabi bahkan patak rambut Nabi lawan aku nyaman aku dapat syafaat Nabi menjadi Abu Zam'ah dah. Nya sahabat tuh banyak yang diisi rambut Nabi. Kenapa? Karena waktu haji wada haji yang terakhir itu Nabi begundul. Jadi Nabi itu begundul waktu haji wada ngaran begundul kan otomatis banyak tuh rambut nang gugur gitu nang ditatak ya nang sahabat tuh pian merabutakan rambut Nabi bahkan rambut Nabi itu kada pernah tersentuh tanah. Kenapa?
karena bilanya rambut Nabi itu gugur disambut oleh sahabat. Nah itu kan dirabutakan, dibagi-bagi, ya, jadi sahabat tuh banyak isi rambut Nabi. Nah itu kan. Jadi antaranya Abu Zam'ah, pokoknya bila berdakwah nih di dalam kopiah itu ada rambut Nabi tak? Abu Zam'ah mengislamkan bubuhan Afrika. Kubur Sidin ada di Afrika, situ daerah Afrika, dan diziarahi orang juga. Kenapa jadi diziarahi? Ya nomor satu sahabat Nabi, nomor dua pulang di dalam kubur Sidin ada rambut Rasulullah, itu Abu Zam'ah. Yang kedua, nomor satu tadi hijrah kemana? Habasyah, adalah Ethiopia. Ya nang apa? Al-Habasyi ya, anak Al-Habasyi. Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi. Kenapa jadi Al-Habasyi? Karena pada Tuan Sidin dahulu dakwahnya ke Habasyah. Tidak, ya nanti digelar dengan Al-Habasyi karena dakwahnya ke Habasyah. Jadi Yaman, jadi Yaman itu para lawan Afrika, menyeberang laut aja. Jadi Yaman itu menyeberang laut aja Afrika. Justru itu dari Yaman berdakwah ke daerah Habasyah tadi, yang digelar dengan Al-Habasyi, namanya adalah. Nah kemudian ulang. Nomor dua, hijrahnya ke Madinah. Jadi Ruqayyah ini pernah dua kali hijrah. Nomor satu ke Habasyah, nomor dua ke Madinah. Nah itu adalah. Nah Sayyidatuna Ruqayyah itu kawin lawan Sayyiduna Utsman, sahabat Nabi kan? Ya Allah Sayyiduna Utsman. Sayyiduna Utsman itu digelar dengan Zun Nurain, orang yang mempunyai dua nur. Kenapa? Karena Sayyiduna Utsman itu mengawini dua ikung anak Nabi. Nomor satu Sayyidatuna Ruqayyah, nomor dua kena Ummu Kulsum. Nah itu tah. Nah perkawinan Sayyiduna Ruqayyah dengan siapa tadi? Sayyidina Utsman, itu lahirlah seorang anak, yaitu anaknya Abdullah, ngaran anak Sidin kan. Waktu perang Badar, Sayyidina Utsman itu sebenarnya kada umpat perang Badar, tetapi digelar dengan Badariyun. Artinya orang nak umpat perang Badar, padahal saya kada umpat perang Badar. Dan ada beberapa sahabat yang kada umpat perang Badar tapi digelar dengan Badariyun, orang nak umpat perang Badar padahal kada umpat. Nah ini ada pelajaran bagi kita nih lah. Jadi waktu perang Badar, Sayyidina Utsman tuh hendak tolak, ya Nabi ikam gaduhi bini ikam aja. Kenapa? Karena Sayyidatuna Ruqayyah waktu itu garing, bahkan garingnya membawa kepada kematian kayak itu. Jadi Sayyidina Utsman kada umpat perang Badar, padahal hatinya hendak umpat, tetapi kada umpat. Kenapa? Karena menggaduh bini garing. Nah, itu adalah Badariyun. Makanya disebut dengan Sidin itu Badariyun. Padahal saya kada umpat, tapi dihukum akan umpat. Nah, pelajarannya apa? Pelajarannya berarti ojor itu dianggap hadir. Amun kita nelah ojor itu sebenarnya dianggap hadir asal kita istiqomah berdahulu. Misal, pian setiap malam Jumat nelah hadir ya majelis di sini tak. Sekalinya kan apakah pada malam Jumat pabila kan misalnya tak ada hauran atau garing misalnya, atau ada hauran misalnya, maka pian hauran tadi nak kada kau ditinggalkan deh, entah hujan kah deras misalnya adalah kada kau pohon dan ojor ngarannya tak, maka itu dianggap hadir majelis taklim juga, padahal di rumah aja. Atau kita lebih jauh lagi, hadir majelis taklim terus nela setiap malam Jumat, sekalinya meninggal dunia, maka setiap malam Jumat pian datang terus karena amalan apa catatan amal pian, padahal orangnya mati sudah, padahal orangnya dikubur sudah, cuma karena meninggal akhirnya sering kada hadir ke majelis taklim. Coba hadir majelis taklim gurunya gini buka ya Allah ojor nih, artinya garing atau meninggal, maka setiap malam Jumat tuh kan ada kiriman kena sampai ke kubur, asal tadi waktu di dunia menuntut ilmu hadir majelis taklim. Nah itu maka sama dihukum akan hadir juga, sekalipun orangnya kada hadir. Kenapa ojor tadi kada hadir? Itu contoh nomor satu. Contoh nomor dua, di dalam kitab itu, dalam kitab hadis, ya setiap subuh di pelajaran hadis nih lah. Jadi dalam kitab hadis itu 4 kali Nabi umroh. Nah itu Nabi umroh itu 4 kali. Mudah-mudahan kita berumrohan nih lah seberataan. Nabi itu umroh 4 kali.
Nomor satu ada ngarannya Umratul Hudaybiyah. Umratul Hudaybiyah. Ya, nah ada orang mau ambil mikat itu di Hudaybiyah. Nomor dua ada ngarannya Umratul Ja'ronah. Ja'ronah. Ya, nah orang ada ngarannya mau ambil mikat di Ja'ronah nih lah. Kayak sahabat guru sekumpul lah. Apa ngarannya sidin mulai Ja'ronah tah bebes. Itu jauh sedikit kan terlarang, lain tanhim tuh murah aja parak aja dah. Ja'ronah ini terlarang jauh. Jadi bebes. Sekalinya waktu di dalam bes itu Arab memutar lagu Ummu Kulsum, penyair itu banyak aja di YouTube tuh, penyair Ummu Kulsum tuh, penyair pebohon Mesir. Bahkan abah guru pun sini himung juga mendengari qasidah daripada Ummu Kulsum, bahkan hafal pulang kayak itu kan. Sekalinya pian di tengah jalan kasetnya ini tak puntal. Kenapa aja ditabuntar? Wallahu a'lam juga. Akhirnya kada mau berbunyi, tip tadi kada mau berbunyi. Ngaran kada mau berbunyi, tabuntar. Ya na abah guru napa melanjutkan syair daripada Ummu Kulsum tadi. Arab tuh pian mendengar suara abah guru luar biasa kehimungan. Artinya bahasa kitanya adalah suara ikam tuh versi lalakiannya Ummu Kulsum. Nah itu tah, nang versi lalakiannya tuh bahkan lebih bagus pulang kehimungan Arab. Sampai ke Masjidil Haram, ujar Arab lah, bilanya pian hendak ke umroh kena kaja orana kiau aja ulun. Bahasa kitanya telponi aja ulun siap mantar gratis asal besair. Mayalah asal besair kahihimungan dah. Nyata bagusan suara sidin. Nang suara sidin nang ada di rekaman tuh kan setelah nang cuci darah ya malah sebelum cuci darah tuh lebih bagus lagi suara sidin kan. Nang ayatan kan jadi ayat waktu ayat pemabian bebinian runtuh nih dinding bebinian. Kenapa hendak melihat nah mana orangnya nang menyair kebagusan suara runtuh dinding ada kembangannya bang. Mun suara menyair kan tidak runtuh dindingnya bang. Nah itu ada nih runtuh dinding kenapa? Mas suaranya bagusnya kayak pemuanya kan kayak itu lah. Nah kemudian ulang apa lagi ya? Nah waktu itu Umratul Hudaybiyah nomor satu tadi apa? Umrah Hudaybiyah. Nomor dua Umrah Ja'ronah. Nomor tiga Umratul Qadha ngarannya. Umratul Qadha. Nomor empat Umratul Qiran. Haji Qiran itu kan haji nang beimbai umrah adalah. Nah Umratul Hudaybiyah Nabi itu hendak ke umrah. Cuma waktu di Hudaybiyah Nabi itu kada kawa masuk, dihadangi oleh bobohan orang kafir. Ya nang ngarannya ada perjanjian Hudaybiyah nang ngarannya tah. Dihadangi oleh orang kafir ya nang Nabi kada jadi umrah. Hendak tolak ke majelis hendak tolak dah siap sudah nah mau ulur Honda sudah. Sekalinya hujan lapat benar. Pada membawa naik pulang Honda. Tapi insya Allah itu dihukumakan hadir juga dah. Kenapa? Ojor tadi. Nah kemudian ulang nomor 4 yaitu Ummu Kulsum. Nah Ummu Kulsum ini jadi nang ini Ummu Kulsum lawan Sayyidatuna Ruqayyah itu pernah kawin lawan anak Abu Lahab. Makanya Abu Lahab itu pian ada mempunyai beberapa kelebihan tapi gara-gara satu hilang nang beberapa kelebihan. Nomor satu Abu Lahab itu keturunannya bagus, keturunan Quraisy, paman Nabi. Nomor dua Abu Lahab itu tatuh masyarakat pulang, orang nang disegani di masyarakat, hebatnya Abu Lahab. Nomor tiga Abu Lahab itu orangnya sugih pulang. Orangnya apa tadi? Keturunannya bagus. Kenapa pulang? Keturunannya bagus. Apa tadi jualan tadi? Tatuha masyarakat. Kemudian orangnya sugih pulang. Bahkan orangnya bungas pulang Abu Lahab. Bungas Abu Lahab. Orang Makkah yuk. Kemudian yang terakhir Abu Lahab ini adalah besannya Rasulullah. Besan kan adanya adalah abah sama abah dah. Besan kan adanya. Apa yuk bahasa ke kampung kita nih besan itu apa? Pawarangan. Nah jadi Abu Lahab itu pawarangan Rasulullah. Sawat jadi pawarangan Rasulullah. Kenapa? Karena anak Nabi Ruqayyah itu pernah kawin lawan Utsbah.
Utsbah bin Abu Lahab. Jadi Abu Lahab itu bisa anak Utsbah. Jadi sebelum kawin dengan Sayyidina Utsman, Sayyiduna Ruqayyah Sayyidatuna Ruqayyah sebelum kawin dengan Sayyidina Utsman itu kawin sudah lawan Utsbah bin Abu Lahab. Utsbah anak Abu Lahab. Bahkan bukan Ruqayyah hanya, Ummu Kulsum anak Nabi pun kawin dengan Utaibah. Jadi ada Utsbah, ada Utaibah bin Abu Lahab. Nah itu dah. Cuma ketika turun surah Al-Lahab, ya nang cerai tak akhirnya tak setelah turun surah Al-Lahab. Nah setelah cerai, lalu diantaranya adalah Ummu Kulsum kawin dengan Sayyidina Utsman. Wah ada gampangan. Maka orangnya bungas pulang, maka orangnya sugih pulang Sayyidina Utsman adalah. Nah itu. Nang terakhir yaitu adalah nang nomor 5 nih, belum terakhir. Nomor 4 Ummu Kulsum, nomor 5 siapa yuk? Nah, ada 7 anak Nabi nih. Nomor 5 siapa? Fatimah. Nah, ya nang milad Sayyidatuna Fatimah adalah lahirnya Siti Fatimah dah. Nah, jadi Siti Fatimah itu adalah anak perempuan bungsu Rasulullah. Anak bebinian bungsu, anak bebinian nang pahalusnya. Makanya Siti Fatimah ini adalah orang yang paling disayangi oleh Rasulullah. Kenapa jadi orang yang paling disayangi? Nomor 1 bebinian, nomor 2 bungsu pembungsunya. Ini biasanya pembungsunya ini yang paling disayangi benar ya Allah. Nang bungsu menangis, nang kakak disangiti, ya Allah, kan gitu kan. Nomor 3 karena Siti Fatimah itu nang melahirkan Hasan dan Husain. Nah itu tah. Sudah. Kemudian pulang. Jadi ulun kan tetapi banyak tentang Fatimah karena kita kisahkan waktu mengisahkan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Cucu Nabi. Kan jilo kan mbak anak Nabi hanya cucu Nabi. Nah, di situ karena kita banyak berkisah tentang Sayyidatuna Fatimah kawin dengan Sayyidina Ali, kemudian lahir Hasan, kemudian pulang setahun berikutnya lahir pulang Sayyidina Husain pulang. Nah, itu karena kita kisahkan Mbak. Jadi ini sekadar cuplikan. Yalah apa jadi bahasanya mau di bioskop tuh apa namanya channel apa toh namanya tuh lah ya ini tuh toh ya Allah. Nah itu cuplikan aja hanya karena kita kisahkan Hasan dan Husain sekaligus ada kisah Sayyidatuna Fatimah. Kemudian nomor berapa? 6. Nah siapa yang anak Nabi nomor 6 ya? Yaitu Abdullah. Jadi kayak ini dulu, anak Nabi ada berapa? 7. Nang 7 tadi terbagi 2. Nah, nang 7 tadi terbagi 2. 6 dari Siti Khadijah, 1 daripada Mariyatul Qibtiyah. Jadi 6 daripada Siti Khadijah, 1 daripada Mariyatul Qibtiyah. Siapa nang 1 tadi daripada Mariyatul Qibtiyah? Yaitu Ibrahim. Jadi Ibrahim itu anak Nabi bukan daripada Khadijah, tetapi daripada Mariyatul Qibtiyah. Nang 6 yaitu dari Siti Khadijah. Ulang. Nomor 1 siapa? Anak Nabi nih. Nomor 1 Qasim. Nomor 2 Zainab. Nomor 3 Ruqayyah. Nomor 4 Ummu Kulsum. Nomor 5 Fatimah. Nomor 6 Abdullah. Nah itu dari Khadijah. Berarti nomor 1 Qasim lelakian, nang terakhir lelakian juga pulang. Jadi lelakian maafit nih lah. Pertama lelakian, nang terakhir anak Nabi ada lelakian juga. Kayak itu teh. Nah jadi kayak itu. Abdullah itu pian. Jadi kayaknya kesannya kayak ini. Qasim sampai Sayyidatuna Fatimah itu lahir sebelum Nabi jadi Nabi. Ulang. Sayyiduna Qasim sampai Sayyidatuna Fatimah itu lahir sebelum Nabi jadi Nabi. Nah tetapi Sayyiduna Abdullah, nah anak Nabi nih Abdullah al-mulaqab bit-thayyib wat-tahhir. Ya kalau tah itu namanya halus mana tulisannya tah? Itu nang tulisan halus tuh at-thayyib. Adalah at-thayyib, at-tahhir. Itu tulisannya at-thayyib dan at-tahhir, digelar at-thayyib dan at-tahhir. Nah Sayyiduna Abdullah itu lahir ketika Nabi sudah jadi Nabi. Nah, adalah ketika Nabi sudah jadi Nabi. Nah, dan
kadang-kadang juga presiden meninggal dunia juga. Ya, nah waktu meninggal Abdullah wafatlah. Waktu meninggal Abdullah itu pian Abu Jahal menyambati bana lawan Nabi. Nah artinya apa? Muhammad itu abtar. Nah itu tak Muhammad itu adalah abtar. Ya nang turun ayat kan inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Nah itu tah. Nanti ke situ kan wallahu subhanahu wa taala a'lam. Dan insyaallah karena malam Jumat berikutnya kita selama bulan Rajab sama tahun tadi juga berkisah tentang Abah Guru Sekumpul. Nah itu telah berkisah tentang Abah Guru Sekumpul. Jadi sampai habis bulan Rajab, nah habis juga kisahnya. Karena bilangnya kada habis, sambung ulang tahun dulu gini. Kan tahun tadi kita berkisah telah dari awal sampai episode keberapa kah tuh kan? Nah karena sambungannya pulang mulai malam Jumat akan datang. Jadi sifat 20 kita pending dulu. Nah kita mendengar kisah manakib. Jadi kita bahaulan setiap malam Jumat. Ya Allah, bahaulan setiap malam Jumat. Jadi apabila jadi bahaulan Abah Guru di pondok setiap malam Jumat kok enggak? Ya Allah, itu di bulan Rajab. Insyaallah taala mudahan kita panjang umur, sehat badan, murah rezeki ala hajin ya. Wa qul niyatin sari wa ila hadratin nabi al-fatihah.